po. Maluhod po ang gabos para sa satong novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you." Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore. Even though it should require a miracle, you have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being
may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor and grant me the means to help them. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to an orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadolo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya sinagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong pangenotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong asin mapondo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghehelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tolos, surugaan mga nag-aataman sa inda, tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin arangahaan mga nagmumundo. Warasan sa muyan grasya sa panahon na ininin kadipisilan,
na maghingowa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo uli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayo na sinbanal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na Angeles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyo po ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ninda Justin Del Agua, Shelo Ann Azores, Mr. and Mrs. Gilbert Belen and family, Patisserie Albay, Maliapre family, Sherry Esmeria, Sabrina F. Santillan, Marlene V. Andes. In honor of the Sacred Heart of Jesus, dolot ni Rosie B. Azopardo Cantara and family. For Hane Viel Nanyos, Mark Julius Garcia, Marie Bien, Karen Garcia, dolot kan Manga and Garcia family. For unexpected blessings, dolot ni Randy and Genevieve Mangampo. For passing the LEP last June 2022, dolot ni Julian Bitangkor. Mga espesyal na intensyon for healing and fast recovery of Eileen Del Rosario, dolot ni Bridget Del Rosario. Special na intensyon man, dolot ni Grace and Howard Osiliada, asin dolot ni Yones Miliena and family. Misa pasasalamat man, dolot for all applicants of PCG, dolot ni Neil Balmaceda. For Bon and Kakilala family, dolot ni Mr. and Mrs. Salvador Bon Jr. Misa pasasalamat, dolot kan tulay kalinga ng Panginoon, dolot ni Yones Miliena and family. For birthday blessing of Mary Chris Perez. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Roberto, dolot ni Josefina Suarez and family. Ki Silvestre, dolot kan Ruivivar family. Sa kalag ni Miguel, dolot ni May Imran. For poor souls, dolot ni May Imran. Ki Nieves, dolot kan Azuran siblings and grandchildren. Ki Teresita, dolot ni Alexander Well-Sel and family. For all souls, asin sa kalag ni Felicidad Antonio F. Jr., dolot ni Vilma Bahoy. Sa kalag ni John Drill and Florinda, dolot ni Nelly D. Galutan. Sa kalag ni Danilo Sr., Francisca, dolot ni Emma Montero and family. Sa kalag ni Amador, dolot kan Pobre family.
ki Rizalino, dulot ni Carmen Reynoso, ki Vilma, dulot ni Vilma S. Columna, ki Melinda, dulot ni Randy and Genevieve Mangampo, ki Felix Felisa, dulot ni Ramon Antivola, for all souls in purgatory, dulot ni Arlene Goho, for all souls in purgatory, dulot ni Luz Pama, sa kalag ni Renner, and for all souls, dulot ni Marisa and Shara Kapinpin, sa kalag ni Ricky Joaquin, dulot kan Moni's family, ki Hilder, dulot ni Irene Bon, ki Johnson, dulot ni Amelia Lumabi Alcazar family, ki Renato, dulot ni Grace and Howard Osiliada, for all souls, sa kalag ni Zenaida, dulot Canyones, Niliones, Miliena and family, sa kalag ni Zenaida, dulot ni Betty Lofamia and family, ki Simon Segundina, for all souls in purgatory, dulot kan Brutas family, for all souls in purgatory, dulot kan Obido family. Sa giraray Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos mga tugang. Ngunyan, Biyernes, sa ika-18 semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon po, Sa Father. ngaran ka na mga kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Midbidon tapuan sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, nanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagpukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkara. Amen.
purihi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, andeng tapos na karahayan. Tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, an mga lilalang baguhon, asin an mga binago pananayon, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Nahum. Hilnga, sa mga bukid naghihidali ang bitis ni nagdadara kan marhay na bareta. Naghaharubay kan katuninungan. Magpintakasi ka, o Huda, utuba an sa imong kapanugaan. Huli tadaina saggod paman, mabihag sa imo an maraot na tawo. Bulanos na siyang napahamak. Ibabalik nin kagurangnan an kamurawayan ni Jacob, siring man an kamurawayan ni Israel. Huli tahinubaan sinda nin mga mahabon, rinunot an sa indang mga sanga. Herak man sa banwaan na madugo, pano nin kaputikan, nin hinabasan, daing untok an panamsam. Yaon dyan, an linagatik kan pamakol, an ribok nin mga ruweda, mga kabayo asin lunadan na nagdadalagan. An silyab nin minasbad, asin garod. Ang tambak na mga gadan, asin mga bangkay. Mga bangkay na nagkakasiringkugan. Raramugan taka, susupugon taka, asin gigibohon takang ngingisihan nin gabos. Ang gabos na makahiling sa imo, masiribog, asin masarabi. An Ninive, biyo nang napahamak. Si Isay an mahiherak pa sa iya, sain ako mahanap nin mga maranga sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin bukay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Haranina ang aldaw nin sa indang pagkarumpag, ang nag-aandam na kagadanan, nagrarani sa inda. Hulitaan kagurangnan, maghuhukom sa iyang banwaan, an sa iyang mga surugoon, sa iyang makiherakan. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Pakasabuton mo ako sana ang Diyos. Dai nin ibang Diyos, kundi ako sana. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin bukay. Ako ang naglulugad, ako man ang nagpapaumay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Papatarumon ko ang sakuyang espada, asin kakaptan ko ang sarayan nin pana. Sa kabagsikan, babaluson ko ang sakong mga kaiwal, papabayadon ko ang mga nauungis sako. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, sa
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "An buot na sumunod sa ko, magsayuma sa sadiri. Pasanon an sa iyang krus, asin sumunod sa ko. Ulitaan buot magligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya yan. Alagad ang nawawaranin buhay dahil sa ko, makakamtan niya iyan. Anong pakinabang nintawo, makamtan man niya ang bilog na kinaban, kung mawaraan sa iyang buhay? Anong ikakadulot tanganing mabawi ang buhay? Ulitan aki nintawo, kaiban sa iyang mga angheles, madigdi sa kamurawayanin sa iyang ama, asin lambang saro, babalsan, sosog, sa naginibo. Totoong sinasabi ko sa Indo, nagkapira sa mga uyadigdi day magagadan, sagkod na day ni damahilingan akin intabo na nagdadangadang siring sa hade. Mga tugang, an marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon. May magayunon pong reminder sa satuyaan sa tuyang ibanghelyo ngunyan. If ever we so decide to follow Him in discipleship, kung kita seryoso na nagmamawot na magsunod sa satuyang kagurangnan bilang sa iyang mga disipulo, ang pagirumdum sa tuya, before we make that decision, we must think and plan seriously. Pag-isipan, pagplanuhan na maray. Enot, taan gabos na desisyon, aram yato padagos, may konsekwensya. Asin kung kita magdesisyon na magsunod sa satuyang kagurangnan, we must be firm in our conviction. At the same time, kay puhan, igwa kita kan pinag-aapod na unwavering faith, mapusog, bako paburubagong isip na pagtubod. Taan mismong satuyang ibanghelyo ngunyan mga tugang nagpapaliwanag sa satuya na ang pagdesisyon na magsunod kay Kristo da isa na nare-restrict o nalilimitar duman sa pag-ako niyato sa iya. Alagad, ang desisyon na magsunod sa iya kay puhan kita willing enough to pay the price. Kaya pinagsaysay kan sa tuyang ibanghelyo ngunyan itong pinag-aapod niya tong cost of discipleship. Sa ibang tataramon, igwang tigaapod na necessary implications. Ano ini? Bago kita makasunod sa iya, ang saro kan kondisyon, sabi niya, ang buot magsunod sa kuya, enot sa gabos, magsayuma sa sadiri. Kaya mo na daw talikdan ang sa imong mga kapritsyo. Kaya mo na daw talikdan ang sa imong mga plano, asin sundon ang sa iyang plano para sa imong buhay. That's the first requisite or prerequisite. Tanganing makasunod sa iya, magsayuma sa sadiri. Kung day mo pa kaya, siguro natalikdan ang sa imong kagustuhan, tanganing paurugon ang kagustuhan kan sa tuyang kagurangnan. Therefore, you are not yet ready na magsunod sa iya. Ikaduwang rekisitos na sinabi kan sa tuyang ibanghelyo, pasanon mo an sa imong krus. Kuguson, akuon an krus na pinagsisimbolisar kan mga pagbalo
kan mga kadipisilan, kan mga pagtios, na igwa kita sa satuyang buhay. May saro kay itong agom na lalaki, sarong aldaw naguli sa harong ninda. Pag uli niya, pigparakugos niya sa iyang agom na babae. Pigparakarga niya. Grabing sorpresa asin pagngalas kan agom na babae. Sabi niya, for a long time that we've been married, ngunyan mo naman sa nangaya ko na kugos asin nakarga. Ano ngayang nangyari sa imo? Sabi ka nagom na lalaki, hali kaya ngaya ako, mami, sa simbahan, nagkumpisal ngaya ako sa padi. Pigtaram ngaya sa kuya kan padi, parte kan sa iyang advice, dapat da ngaya, makanood ako na akoon, kuguson koan sa kuyang mga krus sa buhay. Ikangayaan sa kuyang krus. Kaya tigkukugos na ka. Istorya ini pero magayunon na retrato kan dapat maging imahen kan lambang saro sa satuya na nagdesisyon na magsunod sa satuyang kagurangnan. We must be willing enough not only to deny ourselves but at the same time to embrace and carry the crosses na igwa kita sa satuyang buhay. Aputa daw ang kataid mo, sisay, asinano ang krus mo sa buhay. And after that, tell him or her, try to embrace that cross. Carry that cross if you really want to follow Christ in discipleship. Ang magayunon na ikatulong bagay na dapat ang matungkusan sa satuyang ebanghelyo, itong sinabi niya, digdi sa ultimong parte, sabi niya, sa katapus-tapusi, an aki nintawo, kaibaan sa iyang mga angheles, madigdi sa kamurawayanin sa iyang ama, an sinlambang saro, babalsan, sosog, sa iyang naginibong. In other words, we are given the assurance that whoever stands firm to the end will be rewarded and saved. Kung ang desisyon na magsunod sa iya sa tuyang patutuohan, asin panindugan, time will come that we will all receive His reward. So ano man naginibutan ko niya na desisyon sa pagsunod sa iya, day kita matakot, day kita magduwa-duwa. Sabi niya nga ni, danay siyang yaon sa kaibahan yato. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugaying pabanala ining mga dulot asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, himuha kami mismo na ding tapos na atang uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong itaas espiritu, san mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal nama, huli ka na mumutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo nanilaman sa bagsik ka na Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imonin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwan. Kaya kay bakan gabos na santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tangaling para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na iludolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak al sa mong mga tugang,
na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Giramdaman niya to sa espesyal na paagi itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi sa lawag kay ning misa. Kasabay na sa tuyang mga relatives na nainot na sa sato sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan, ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay nga daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, kasin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ni binawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an samong mga kasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa ilo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po nga niya nahihira sa lambang saro, an ina kong katuninongan. Peace be with you.
kordero kan Dios uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan ginaban paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Dahil kadai ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamutning padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, uli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, meher ako na Jesus. Tawan sa kalago ang daing katapusan mong tabang, maot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamili kita. Kagurangnan, ang tabayi kang daing tapos na tabang, ang mga binabago mo, pulikan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda. Pagkani ko asin dang magkamit, kandaing tapos na pagtubos.
uli kay Kristo nga sa mong kakurangan. Amen. Ang kakurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabuhas kan Diyos na mamumuton na sin may herakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita isabuhay niya to ang pagiging disipulo ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mahal na puso ni Jesus, pagkamo, Diyos nun, ang puso mi ibuhapan, siring sa puso mo. Puso na Diyos nun, pusong mahamisyon, kami dangugan, pagkabanalan, o simbahan na bulawan, langit sa kinaban, kaogmahan, kabanalan, si mo minagikan. Puso na Diyos nun, pusong mahamisyon, kami dangugan, pagkabanalan. Good evening. Good evening, It's already Father. 6 o'clock, so we might as well pray the Angelus bago po kita mag-uli. The angel of the Lord declared unto Mary, Spirit, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it be done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Salamat po. Okay.